Damay ni debata na sumurong siya sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ate dohot pikira muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras ma dihita. Di damang nainang nangakan na po sa bulong na hinakolongan ni Tuhata. Tabuk ka mabibelta, hata ni debata barita na uli na marsaor di tonga-tongata. Di minggu manang diari parningotan nari hamamate ni Tuhan Yesus. Di bagasa sadaryon, kobar tu natar surat di acara tay, siya ng Pangilium Markus bidu 15. Mamukamay siya nayat 33 sa hatu 40 sada. Di Bibel nami halaman 74 pada nay baru. Hujahami ma di tonga-tongata, pay huti-hutamu ma di rohamu. Alay di hosniari songkop ma nahulum tulia tanoi, sahat rodi pukul 3. Jadi di pukul 3 marsoara nabalga ma Jesus majuhon. Ali de bataku buasa tadi kono muau. Jadi adong madeba na jongjong di si na ubegesa. Gabe di dokma si Elia do jinaunay. Alay marlojong masahalak manornopol limut tu asom. Di lohotom may tutolong laho pa inumibana. Uhut ma di dok atong taida ma manang naro si Elia pay jurhon ibana. Dungi marsuara naguguma Jesus laustos mahosana. Jadi maribak bola dua ma hire-hire na di bagas joroi siag gijang tutoru. Dung dida letnan na mga dopi bana songoni HP parmatena gabe di dokma tutudo anak ni debata halakon. Manatap-natap do siya na daw debay na ina. Songon si Maria Magdalena, si Maria ni si Jacobus na uposo, akup ni ina ni si Joseph dohot si Salome. Dihuto na sida do ibana laho makobasi uju di Galilea do pe ibana. Dukon ni ilad do pe akan na asing narap nakok dohot ibana tu Jerusalem. Idohatan itu hata barita na uli na marsaor di tonga-tongata di parningotan nari hamamate ni Tuhan Yesus. Di hamuna kamanami na namin ang napasobulong na hinakolongan ni Tuhata. Turpukon ima barita pamajalon ni Jesus di partakurahan sahatu hamamatena. Didok diturpukon mulai sia jam sia sahatu jam 3. Dung jongjong silang ni Tuhani. Dung dipersilakon halak jahu di ibana. Makolom ma ari. Mulai siya jam 12 sahatu jam 3. Di pukul 3 marsoara ma Jesus hobar tuturpukon di ayat 34. Ali di batakku buasa tadi kono muang. Amanginang molota sulikit di buku Evangelium manang na di Injil. Adong manang napiga parhatan na boy berengot tadi si
Jala populer doi di pangatusion ni hak Kristenota. Pitu ma hata di hata ho Jesus sia silangi. Laos jahaut tadoin non. Jahaut tadoyan non di acara na hohom. Na perjulu aliamang marpamuati maroham. Na padua ho sadario dua urap dohoto di paradiso. Na patuluhon di anak mi, di inang mi. Na paupaton mau asaw. Na palimahon omma. Na tersurat di turpuk jamita di kita sadarion. Eloi Eloi lama sabak tani ali de batakku buasa tadi kono muau. Na paunopon laos disoddo boy tong taida nunga marujung na bapituhon ali de batakku saha tu tangammu ma daging nang todiko. Amang inang dia do gora-gora ni Tuhan Yesus na parjolo hobar tuturpukon ali de batakku buasa tung tadi kono muau. Suara ni Yesus nama jauhon ale de bataku buasa tadi kono muau. Dangna ditinggal hod de bata Yesus. Dangna so parduli de bata di Yesus. Tapi satu hal ini menjadi perenungan yang luar biasa bagi orang-orang percaya. Bagas ni pakokopon ni Tuhani di tonga-tonga ni ngolumamang. Bagas ni pakokopon ni Yesus di tonga-tonga ni ngoluminang. Bagas ni pakokopon ni Yesus di tonga-tonga ni ngolum na posabulong. Bagas ni pakokopon ni Yesus di hita saluhut na napungu sadarion. Manggorahot Yesus ale amang buasa tadi kono muau. Di alami ibana penderitaan na luar biasa. Pola mate tarsilang ibana dangalani hajahaton na. Pola mate tarsilang ibana alani hajahatokku. Alani hajahatommu amang inang. Sadario rimang himai dia dopan ni debata. Di namarningot tita diari hamamate ni Jesus. Au homma amang inang tubagas roham. Au soro Jesus makokopo. Dibagas ni pakokopon nai. Patar di ngolum hamubaon. Dang daw behosiat Tuhani. Patar di tonga-tonga ni ngolum hamubaon. Dang beholang dirim. Dang beholak kaporsiaomu. Dang beholang holong niroham. Dang beholang pangatusiommu sia Jesus. Dang otik jolma naso merenukoni amang inang. Dang otik jolma naso pahusor-husor koni amang inang. Alai labam sadarion di napina husor-husormu. Bagas ni angguk ni Jesus ali de bataku buasa tung tadi kono muau. Di bagasan nani anggukon di Jesus dosata. Dina di bagasan nani anggukon di Jesus parsalaata. Nani anggukon di Jesus sudena hazor buton di portibio dohot dosa dosata. Udang lokang rohama manginang. Sian panaonon di Jesusi. Unang lokang si malolongmu amanginang. Pernidaan na patar di bagasan pangatusion. Merihite-hite hamamate ni Jesus dang beho manggorahon. Merihite hamamate ni Jesus dang beho majauh muse.
Ainunga di pajolo Yesus jauh-jauh nai. Ale debataku buasa tung tadi konommu. Soaram doi amang inang. Soaram doi akana poso bulung. Soaraku doi. Dina takas tadalani dope nuaeng portibion. Dina takas dope dilehot debata. Partikiat di ngolum partikiat di akatiki nabi nolusmi. Dang pola be. Say margugo ho manggorahon buasa tung tadi konom wau ingot ma dakya hita di tadikon debata. Ingot ma amang hinang dang di tadiko debata ho di persoalanmu, dang di tadiko debata ho di pergumulanmu, dang di tadiko debata ho di tonga-tonga ni arsakmu, dang di tadiko debata ho di tonga-tonga ni parukilo dohot penderitaan. Boy do marukil hon waeng, boy do manosak ko godang ka persoalan. Ingot ma marite na jinouhon ni Tuhan Yesus. Buasa tung tadi konom wau. Sada perenungan na luar biasa na yang berengota. Allah tidak pernah meninggalkan siapapun. Allah tidak pernah membiarkan hidup kita sendiri dalam menghadapi penderitaan. Allah tidak pernah membiarkan kita sendiri walaupun kita mungkin mau menghadap kematian. Dakubo to amang inang aha persoalan monoaing. Tinggal lo homma di tonga-tonga ni persoalan ni marhite-hite pangatusion. Allah tidak pernah membiarkan siapapun. Dakya de bata maninggal homma nangise di pergumulan ni ngoluna. Dakya de bata maninggal homma nangise penderitaan na niadopanna. Dakya de bata maninggal hoko diarsak dohot pikiranmu na sorati. Gudak kumasusan waeng jolma alani anakkon. Gudak kumasusan waeng alani penderitaan ekonomi dohot akka hamajuan ni zaman. Gudang nuaeng menderita jolma ala nunga sahat be portibion tu situasi konsumtif. Nunga sahat be portibion di bagasan kondisi na soparduli betudongan. Nunga sahat portibion tu bagasa kondisi masing-masing saling menyikut. Itu keadaan kita sekarang. Jika seperti itu kau hadapi, jika seperti itu kau alami, ingat apa yang diucapkan Yesus na jinouhon. Ale debataku buasa tung tadi konom wau, dang di tadi ko debata manangise na boy. Pasahat to dirina tu debata. Ima na boy berengot ta perjolo diturpukon na paduahon. Mersuara naguguma Yesus muse di bagasa turpukon di ayat 30 itu takas didokon dungi marsuara naguguma Yesus laustosma hosana amang inang dia do nanaing berengota di turpukon. Molo di turpukon suara ni Yesus dang pola ditulis di bagasan ayat 30 pitui. Alai marhite na hupad darhami naking adong pitu hata nani sahapon ni Yesus disilangi. Dia do dihatahot Yesus disilangi marsuara na gogo dungi tosma kosana. Didok diaka evangelium na asing. Ali de bata sahat tu tangammu ma daging nang todiko. Dia dona boy berengota di siya manginang di bagasa turpukon naing lapatata molotung pesongoni manosak nunga madele herana madele maksud nami Tuhan Yesus merite-hite napatar. Ale amang sahat tu tangammu ma.
Alay dia nanaing berengot di si. Adong manang napiga na boy berengot na parjolo dang dihalupa ko Jesus amana. Si Panguloy do Jesus mulai siyan na mamuka ulaod di tonga-tonga ni Portibion. Mulai siyan na melayani Jesus sahat tu na tos hosana dang dihalupa ko Jesus amana. Ama na marholong ni Roha, napatar di Dai, napatar di Ida Portibion, debata na tatadda marite Jesus, ima debata parholong, molo ko kami na parjolo, dang manangise di tadikon ibana, molo marukil pengolu niyaka na asing, molo marukil pengoluta, jala di bagasan na kanamangihut, songonima Jesus, dang di lupa kon ibana amana. Banyak orang, bahkan secara psikologis, ada satu pengalaman yang mungkin perlu juga harus kita renungkan dan kita siasati. Idoka kapar psikologi, orang-orang yang mau menghadap kematian agak ngaur. Orang-orang yang mungkin sebentar lagi akan mati, pikirannya ngaur, pikirannya tertekan. Bahkan ada orang yang tidak mau menyerahkan dirinya ketika dia ajal menjemput. Sada topik na luar biasa doa manginang naing renu konotai terus. Molo di doko nakana pistar, ending itu harus benar-benar kita wujudkan pertanda kita hidup yang benar-benar memiliki iman. Tadani jolma na mangolu di bagasa kaporsiaon, molo tahubukot tunani dokni, psikologi na hudoko kami. Kehebatan kita orang-orang percaya yang benar-benar mengenal Tuhan, mengenal Yesus. Ending naido mololupa ho amang inang pasahatot dirim dinalao ajali ido na bahaya alaniaha patardo marhite-hite pangatusion orang-orang yang benar-benar mau mengalami kematian agak ngaur alani sadahal na pasti homma di tonga-tonga ningolum, pasti homma di bagasa perdananammu, pasti homma di bagasa pos nirokam dohot pakirimommu. Jangan sempat alani hatitni sahit nati naommu, gabe lupa ho pasahato dirim tu debata. Gabe lupa ho manggatu ko dirim tu debata. Gabe lupa ho manggatu kongolum tu debata. Gabe lupa ho manggatukon hapor siao dohot pakirimommu tu debata. Napaduahon amang inang naboy berengot tadi si sahat tutangammu ma daging nang todikku. Dang di hamatean, dang tu hamatea diodoton Jesus ngoluna, dang tu hamatean diodoton Jesus todina. Alai itu de batas sahat tutangammu madaging dohotodiku. Sadahal na boy berengot tadi si di perdalanan napatar dung lahomate Jesus didok Jesus sahat tutangammu dang di pasahat tu Portibion dang di pasahat tu hagogoon di Portibion dang di pasahat tu hagogoon na adong di bagasan mananga hape alai tu bagasan tangan di debata. Tusido di pasahat. Amang inang sotung luba ho di tonga-tonga ni pardalanan non. Lakka na nang silak kahonommu. Sotung luba ho amang inang ala ni tabo ni pardalanan di Portibion. Dang digatu koko ngolum tu debata. Dang diodo toko to dim tu debata. Dang diodo toko ngolum tu namar huasoi. Ala ni indah, ala ni sude haulion, ala ni sudena akka namasa di tonga-tonga ni Portibion. Sotung lubaho mangodot tong ngolum, mangodot to todim tu tangan ni debata. Dang
oti jolma nuaing. Hinorhon ni tabu ni perdalanan ni Portibion. Hinorhon ni tabu ni bunga-bunga ni Portibion. Hinorhon ni tabu ni sudena akan adong. Naboy di ida ibana dohot di ula ibana. Dang di persigat tukon ibana ngoluna. Dang diodoton ibana roha dohot todina tu debata. Alay ditikina manolso lima ibana. Ala aha lupa ibana mangodot todina tu debata. Na patuluhod di tonga-tonga ni Turpukon. Di ayat 30 di dok. Jadi maribak bola dua mahire-hire na di bagas joroi. Siag gijang tutoru. Di pada namorobi takas do amang pangatusio ni. Molotaida di patuduhon adong hire-hire pembatas bagas nabadia tu bagas nasubadia. Bagas nabadia ala takas do ngoluni jolma pardosa. Ga bagas nabadia ima inganan hudulan niaka jolma. Alai bagas nasubadia. Sahali sa taod do masuk tu si malim. Laho mga kuhod do sana, laho mangodihod jolma pardosa tu debata. Namarlapatan di padan narobi takas doi, holam malim do naboy mangodihod jolma di bagasa kadosaon na tu debata. Alay bola dua mai, namarlapatan nunga sa sitong naboy kita langsung tu debata. Marregite Yesus, boy kita langsung marregite sude holso dohot paru kilot tatu debata di bagasa tangyang tatakas doi tadok di bagasan Yesus Kristus jaloma tangyang nami. Alanido mangikuto ni Ibrani pasal siyai Yesus takas di paadar di sisong malim naboy mangodiho kita tu debata. Dangbe sa sitong na dosay mga bating olum. Dangbe hajahatoni mga batong ngolum. Dangbe hasusaani mga bating ngolum. Alay sude ngolum nung aboy di padarho tu de bata. Ay patar nunga. Bola dua hire-hire na membatasi. Alani boya tu sata sa sitong na. Hamamate ni Jesus pardamiamu doi amanginang tu de bata. Hamamate ni Jesus na marlapata doi dang holang bedirim siya debata. Dang dao beho siya debata. Alay nung nga boy ho. Lako mga lualuho sude na masa di tonga-tonga ni ngolum. Mangarsak ko narsak ni roham. Mga duko na dungadung mo to debata. Di bagasan na mangodolhon. Jesus do nagabe. Parigitean. Marigite hamamate nai. Bola dua hire-hirei. Danga dong be na mabatasi ngolum tu debata. Alay ingot di goragoram. Di jauh-jauh. Jesus do parhitian na. Asaboy ho rap dohot debata di sude kulmit ni ngolum. Aplikasi na mamang inang. Hamamate ni Jesus. Kesempatan doi di ho. Mangukap ka pembatas-pembatas na dong di ngolum. Hamamate ni Jesus kesempatan doi di ho lako mangukap akka gep dohot akka na makolangi ho. Gudang nuaing jolma dang mardomu tu tetanggana. Gudang nuaing jolma dang mardomu dia kaulaonna. Gudang nuaing jolma dang mardomu tu parumaenna. Gudang nuaing jolma dang mardomu tu simatuana. Gudang nuaing jolma dang mardomu ala ni bisnis na. Gudang nuaing jolma dang mardomu ala ni sudena mungkin aka aha. Hajogalo dohot hatok karonna. Sadario na manginang topo ti may itu debata. Asa mapakorhon hamamate ni Tuhan Yesus bula dua hire-hirei. Na marlapatan molo Jesus gabe si padomu jolma tu debata. Rajumi may hayati may ujilah semua gap
semua batas-batas dalam hidupmu yang membuat hidup kita dalam situasi, dalam kondisi perselisihan. Sadarion ukka mai, sadarion putus sommai, sadarion bukka mai. Taddani jolma naung diuka persauran na doho debata merigiti hamamate ni Yesus ikon ukap rohana nasai majalo jolma nama bahejut rohana ikon ukap rohana nama jalo jolma nasai mabahen akan sodengatu ibana. Kematian Yesus jika kita renungkan semakin dalam, itu berarti bagi kita ketika kita mau membuka diri, ketika kita mau menghancurkan gap, ketika kita mau menghancurkan pertikaian-pertikaian, ketika kita mau menghancurkan segala perselisihan, ketika kita mau menghancurkan segala perselisihan tetapi mewujudkan damai karena salib Kristus mendamaikan kita kepada Allah. Dakolan merbaju nabi rok kita amanginang patadahon perkabunganon. Dakolan berpenampilan hitam hitalaho patuduhon na tapargumuluhon hari hamamate ni Tuhan Yesus. Alai marjaji mahita di rohata. Molo Yesus pada mehoko tu debata. Molo Yesus pada mehonau tu debata. Molo Yesus pada mehokita tu debata. Dok ma di bagasa roham. Ari hamamate ni Yesus dang hola penghapusan dosa. Tetapi ari hamamate ni Yesus mendamaikan kita kepada sesama kita. Mendamaikan kita ketika keributan terjadi, mendamaikan kita ketika perselisihan itu menjadi utama dalam hidup kita. Gudang jolmaon, ikut jolomar bada do ibana sa sonang rohana. Gudang jolmaon, ikut jolomar salisi do ibana sa sonang rohana. Mangihutok kami. Itulah yang salah mungkin. Kita maui keinginan daging kita, tapi kita melupakan apa yang dilakukan Yesus. Kita maui keinginan pikiran kita, tapi kita melupakan apa yang telah dikorbankan Yesus. Yesus mati hanya mendamaikan kita kepada Allah. Wujudkanlah hidup damai, wujudkanlah hidup yang benar-benar menghancurkan perselisihan-perselisihan, menghancurkan pertengkaran-pertengkaran, menghancurkan apa yang disebutkan yaitu pemberontakan-pemberontakan. Tapi wujudkanlah hidupmu. Buka hari ini. Jut roham tu paromaimmu, jut roham tu simatuam, jut roham tu nadi saping jabumi, jut roham tu dongammu saulauni. Bola dua hire-hirei namar lapatan doi. Yesus menjadi pendamai. Jangan hidup di dalam pertengkaran. Jangan hidup di dalam perselisihan. Jangan hidup molo didok dia kana poso dang marsipak kulingan. Ninarohaku boy mara au honotai akan aro di bagasa sadario marningot aroro ni Jesus jalatangi hokamuan non ulaon na badiyai akai sedo na talup ulaon na badia akan boy mengampuni akan asala dongan na tuibana. Tiap tahun kita kerjakan, tiap tahun kita lakukan, tiap tahun perenungan itu bertumbuh. Tak ada gunanya itu. Kalau memang perselisihan terus kita pelihara, pertengkaran terus kita pelihara, aka jutni roha dohotosom terus tapiaro. Hari ini lepaskan. Songon bola dua hire-hirei, ido ulauta di tonga-tonga ningoluta. Naparpudi sahali di turpukon takasdo marhite pengakuani ayat 30 sia. Dung di ida letnan na mga dopi ibana songoni hape parmatena. Gabe di dokma tutu doon anak ni debata. Tutu do halakon anak ni debata. Sada pengakuan naiko patar berengota sasitongna.
Dung di bereng ibana keadaan ini, dung di ida ibana kenyataan ini. Ada satu perubahan dalam kehidupan dia. Dia mengaku Yesus anak Allah yang mungkin sebelum dia lihat, dia belum mengungkapkan bahwa Yesus itu anak Allah. Dia donaneng dohonota, rapitan waeng dison manginang merenungkan, rapitan waeng dison menghayati, hamamate ni Yesus, nunga godang ta halaputi, nunga godang ta alami, nunga godang diusekot debata, di tongatong aning oluna, sadahal na boy dohonota, molo diakuhon, imalet nani Yesus anak ni debata, unang belok kang ngulum. Unang belok kang pikiranmu. Unang belok ka kaporsyamu si Yesus ibana do anak ni debata. Bagi adik-adik kami yang mungkin masih lajang, ini merupakan perenungan yang benar-benar harus direnungkan. Sotung madibil haporsyamu alau godang sinamot dinaro manopoto. Sotung manipil haporsyamu ala godang peluang-peluang na di portibion. Ala yokuhom ba di bagasar roham. Naung roho di bagasang ngulum tu Yesus. Songon let nani. Yesus anak ni debata. Ibana do parhitian hobar tu Yohanes 14 ayat onomi. Au do dalan dohot hasitongan. Dangadong nasa hatu amay anggo somarhitiaw. Mari kita sama-sama mengaminkan hanya Yesus sebagai jalan, kebenaran, dan hidup.